Dèni rá tiqbaq mvshǿl kèní dvshatshìlv́m mèí, Gvray kaq vlǿmshì rà we, we kà goí nònggùn zíkelv́m íe. Kàshvgøp 29 tut 25 ciq, vsvng kaq svre lòng nø vdè wálv́m hǿng tóngshì we íe. Yehowa svng shaqkv́mshì gǿí nø pànøt mànøt v́l lún lú ngòe. Íe, nv̀mchv̀ng rìé, Gvray mòngkà kèní tiqbaq rá dvshatshìlv́m mèí, vl dv́ngte shvngbe svng Gvrayí mv́n yà ngà, shvngbe svng a ngí roqòe. Rvgaq nvng muqlàng gø angò wur taq v̄le, vnv̀m shvlá kurnip kurtà shvngbe gø ang wur taq wa íe. Vlang we calóng cacøn angpv̀npv̀n, nv̀mpu nv̀mbv̀n rì shvngbe, mvlø̀ng shǿngkàng rì, rvnaq vtvng we nv̀muk dvrà rì, vngvtshì pv̀n màngvtshì pv̀n shvngbe kaqdvt Gvrayí má nò, Gvrayí roqrì mò we kup má gàr we íe. Angò vsvng rì shvngbe a ngí roqrìm nø dvbvnglv́m kà svdiq kà dv́nshì pè Gvray íe. Yesu lamboq Piterí Yesu svng kv́m nø vlǿmshì ke dàlv́m bv̀nlì wà yà ngà we nvng, mvkv́m màlǿmshì ke kadø bø̀n yà ngì we tvrà mòngkà kèní dvta nòe. Yesu lamboqrì nø tìnúng gvbà yv́ngø kùngshí tiqlòng taq rapshìe. Wervtø̀ nø dørø̀m høq aqnà nø yø̀myø̀m wa dø ráì, wela ngí nv̀mbø̀ng mvrù mut ráì, nv̀mbø̀ng nø gvzá nònggùn zaqe, kùngshí gø dílv́m lap svng mvdì, tìma gø gvzá pvlòng lú ngì. Lamboqrì nø dvshàshà svre lú ngì, mvme dø ráì, wervtø̀ taq kàngpè Yesu nø angmaq nvng tiqdø kùngshí taq màvl rvtø̀ íe. Angmaq dvzaqshì nø kùngshí raq mò ke múngdv̀ng wa svre lvshap í we tiqlòng chv̀n vnv́n angmaqí yv̀ng bǿà. Welòng nø vngvtshìe. Welòng nø angmaq lap svng dí mv̄nshì ráì, kapà í we angmaqí mvsháò. Angmaq nø welòng yv̀ng bǿà kvt nv̀mbø̀ng mvrù mè svng svre we mvdv̀mø té svre lú ngì. Wekvt kàshaq tiqlòng angmaqí tá bǿà. Mèsèrenøngní ngà ǿngàe wa Yesu shø̀n ráì. Wekvt Yesu lamboqrì nø gvzá dvbú mvdv́ngshìá mì. Yesuí we svng shá bǿà, kà shø̀n we gø tá bǿà kvt svre nøt nø caq vmvng íá mì nø dvbú mvdv́ngshì yà ngì we mvshǿl kèní sháshìe. Angmaq nø bvttut màsvre bǿì, kàngpè Yesu weyv́ng vl nø angmaq svng kup ga rò we lún yà ngà. Piter nø kàngpè Yesu èí kèní nø ngà gø nà yv́ng svng døng rànge, dí mvyǿnge wa nø røtshìe. Yesuí èdi ra a lòe. Piter nø kùngshí kèní léshì nø Yesu svng vdaq dv̀ngwa dvjaq nø tì mvdv̀mø kàngpè Yesu di dø dìe. Wela ngí chv̀n vnv́n nv̀mbø̀ng mvrù mut lú ngì, anglap svng tìma pvlòng lú ngì kvt kàngpè Yesu svng dvjaqò yà ngò we vne nø tìma pvlòng we svng yv̀ng bǿà. Wekvt Piter gvzá svre lú ngì nø tì vdòng svng cóng vløp mv̄nshìe. O kàngpèá, èsø̀ng ngàe, dèbvng ngàe wa nø vkiq lú ngì. Wekvt kàngpè Yesuí Piter wur svng kvp zø̀m bǿà. Yesuí lamboq pè Piter svng pàwá ngà svng mèdèjaq, ngà svng mènàlǿmshìí a lò nø kùngshí yv́ng svng shòní lvngà loá mì. Piter nø kàngpè Yesu svng dvjaq dv̀ng wàò rvtø̀ taq, vlǿmshì rvtø̀ taq tì mvdv̀m tvrà dí lún yà ngà. Mati 14 tot 28 ciq kèní 30 ciq høq kàngpè Yesu svng màdvjaqò nø tìma pvlòng we svng dvjaqò ke tì taq vløp yà ngì vtiqlv́m dàlv́m íe. Wervtnø nøngmaq gø kàngpè Yesu svng rvtø̀ vrv̀m vlǿmshì ràe, dvjaq ràe. Piterí nø kàng Yesu shø̀n dø màsvreshaq wá ràe. Gvray nvng kàng Yesuí wá dvzv́r dø èwáshì kvt svre mvrà, kadø bø̀n nìgø nøt dvshá mvrà, góng gi mvrà Gvrayí dvbvng daqe. Gvray nø nøngmaq svng rvtø̀ vrv̀m roqrìmlv́m íe wa nø dv́nkà èzí yv̀ngshà, angò dv́nkà kàsvdiq svng rvtø̀ vrv̀m shvdø ngò pè íe. Wervtnø nøngmaq nø Kàng Yesu kaq svng vlǿmshì we nøt nø rvtø̀ vrv̀m ni vrv̀m té nø té mv̄nshì ràì we íe wa we mvshǿl cèí dvsha nì we íe. Ayv́ng na ròe pà mvrá.